juo, antah ka mano bakatik den lai bao. 3 bulan sudah cinto dijalani, kini tibo pulo camanih dari Bang Adenyo. Muaro cinto di Padang. Iyo, pacar. Dengan tacinto pangeran urang makan tuang, oi. Bahagia udah bia denai mangalah. Oi kandak mama, oi alah dibari. Lah mangalas aku mamak denai malam ko. Oi ari rayo pacah manih ndak lamo lai. THR untuak kamanakan mak kasiangan pulo. Di Tanjuang Barulah, oi kan lai tampak, lai bagurau bayuda malam. Sudah. Oh, tolong dia, pantunnyo makatik batuju pai tacinto jo pamenan urang dia. Itu bana, buah pantun sabagai nak ko dia, ya, tolong lanjuikan sarabu lai, sampaikan bana ka kunjinyo, makatik ya, tacinto jo pamenan urang. Lanjut. Oi, malam kini lai datang nenek-nenek, Mak. Lai bagurau dek Mak samalam ko. Ka Mak Katik tacinto pamenan urang baturi payoi. Lengah lakinyo Mak larikan sajo. Oi, punyo urang Mak Katik kan punyo awak. Oi, awak kan lai samo urang pulo. Oi, nan dek ulah Bang Chandra agak-agak. Namuah barando onde salamoyo. Alah bakandak, alah dibari, kalau iko iyo dimintaknyo. Kok dapek panah ka hati, iyo ka Lagu dipapanjang saketek pasan ka tukang oyak sabanta ko, batanyo pulo kami mak ka bakeh adiak nan bakacomato ko, baa status kini dek, lai indak sadang bini urang. Itu bana pasan dia. Lanjut. Jikok lah status nan uda tanyo, iyolah ampek tigo angkonyo. Ulang pantun sakali lai, Dek. Ampek tigo samalam ko sajo atau baa yo? Beko ka cinto kami tadorong ladiang panjang adiak tibo manyabuik siko parak siang. Itu bana pasan, yo. Lanjut. Iko Allah nan udah tanyo, iyo ampek tigo, iyo angkonyo. Ondeh lah ampek taun dah kanduang denai marando. Apokoh udah nio mainian pajaknyo? Ya, terima kasih, saudara. Oh, saketek pasan kawan dek UK, ya. Lamak bana carito samalam kini dia, ya. Beko kok jampang kami baok, kok tibo pulo ladiang panjang untuak manjapuik beko, ya. Lai sabana-bana di dalam ati tu, isi. Bana pasan, ya, tolong bikin, ya, sudah budaya. Tinggal piti baru, ah. Bukan kok dapek iyo mamakainyo. Walau cinto di Pantai Padang, mawidai cinto hanyo di sawah tuo. Denai tacinto pamenan urang. Baa ka dapek iyo balakang panjang. Up, sebentar. Up. Urang nan baladiang panjang pulo nan jaga sarabu batukes, ya. Sampai ka mana dia, kuncinya? Soalnya. Oi, mamak renai ndak mambaco koran sabiak. Alah, anak ular kamanakan dek marando. Ade ulah kamanakan indak mamak caliak. Kamanakan jaleh lah marando dek mamak ndak tahu juo. Sadangkan mamak nan dakek ondeh lai suduik dapua. Ndak ado batanyo baa kaba kamanakan candonyo. Gunun ako lai, oi mamak denai nan jauah. Oi Allahu alam dek mamak ako agak ayo. Ah, sebentar ya. Lah 6 bulan 3 hari mangandonyo kan. Batanang sasudah rayo ko, insya Allah ya, mamak carikan untuak kamanakannyo. Itu bana pasan. Ndak ka dipatiakan yo, Om Marando lamo-lamo tu ya. Lanjut. Oi, nona batanang lai buliah mamak di Tanjuang Baru. Oi, babanyak sajo. Kok kamanakan lai ndak pamiliah dek mamak, oi. Bialah gagah dek mamak asa kayo. Ai, nanda barendang. rancak diagiah, iyolah kasiah sayang. Pado jo Elin iyo badan punyo. Oi nan barentang, barentang rusuah. Oi bapantun ado bagarah juo. Sadang nan tuo dek uda, lainnyo nak batambuah. Nan bujang-bujang bakasalero. Nah, kama lagu ni? Panjang pulo, walau cinto di Pantai Padang atau tacinto jo pamainan urang. Yo, bakati, sarato dunsanak paguruan sadonyo. Ah, ko ado lagu masuak, yo. Ah, satu. Hah? Mak. Transfer lah, transfer. Yo, dari Putra Putiang, Tanjuang Barudak, sarato jo kawan-kawan sabalun bako, jo lagu baliau Alang Babega. Alang Babega lagu, yo. Yo, salam juo kabake pagurau Pacah Manih sarato jo kawan-kawan kasadonyo, samo disalami di Putra Padiang, pagurau dari Tanjuang Barudak, di lagu kito Alang Babega. Kalapau samo kalapau, kalapau maminun.